E seccion di moda aki ta boordevol yen yen rand rand cu tipsnan cu bo sigur lo beneficia di dje. Entre nan, tipsnan di lugarnan cu talbes bo lubida of bo no sa cu ta existi, otronan ta tipsnan cu ta scapa bo placa. Segue den Palm Beach Plaza ta mustra bo con pa shop pa tur loke bo mester, di tas pa maleta pa tur cos in between. Cu e marcanan di United Colors of Benetton y e marca di Sisley, ma bo ta mira aki bo ta haya tas pa abo cu gusto moderno, pa esun cu gusto clasico y tambe ta mas cu claro tur e detayitonan cu bo por combina hunto cu ne. Ora nos ta pidi detayito, nos ta pidi detayitonan italiano, cu diseño italiano, traha di calidad italiano. Y e cos di mas bunita ta, cualkier con chikito nan ta manera e cartera, nan ta una beyesa. Y como cu ta trata kinan di marcanan manda United Colors of Benetton, bo por spera hopi color. Mane bo ta wak fu rond di mi, puro color. Busca algo den color di bo gusto ta sumamente facil akinan, pasobra tin tur cos y tur color. Ademas di esey, cu tur e yobidanan aki bo ta sinti falta di un bon paraplu, kinan tambe bo ta hañ'el den e color cu bo ta buscando. Si bo ta buscando un bunita faha, bo ta haña tambe den seleccion akinan bunita faha pa bo combina cune. Pero un cos ta sigur, cu nos cu maleta nos ta biaha talbes frecuentemente, tin bia nos ta biaha menos frecuentemente, y nos maleta ta e cos cu mas nos ta neglisha. Stop y drecha zipper, mara maleta y cumpra un maleta di calidad manera bo ta haña keda na Segue su coleccion di United Colors of Benetton. Awor aki bo cumpra un maleta bo ta haña di dos cu 50% di descuento. Y ta maletanan cu ta bin super light, super duradero y riba cuater wiel caminda bo maneha nan facilmente y mayoria di nan ta bin cu lock tambe. Regalitonan chikito manera yabero ta nice, gift certificate tambe ta un otro opcion practico. Y como cu Segue situa na Palm Beach Plaza ta habri tur dia di 10 pa 10 y diadomingo di 5 pa 10, el a resulta riba nos lista di super pacus pa shop. Esaki banda di hecho naturalmente cu nan ta producto di calidad y variedad italiano.